Glantaf yn Ysgol Cymraeg yng Nghaerdydd, a dyn ni'n dysgu dwy iaith sef Ffrangeg ac Almaeneg, a dyn ni'n dechrau dysgu blwyddyn 5 drwy gynnig gwersi ar-lein unwaith yr wythnos. Da ni'n cynnig Ffrangeg neu Almaeneg bob yn ail blwyddyn gyda'r opsiwn o ddysgu'r ddwy ym mlwyddyn 9. Ein blwyddyn 9 presennol, maen nhw'n garfan Almaeneg a mae gennym ni 2 ddosbarth sy'n dysgu Ffrangeg fel cwrs caram ym mlwyddyn 9. Mlwyddyn 10 eleni mae 2 ddosbarth tygau gyda tua 50 o ddisgyblion ynghyd â dosbarth Almaeneg. Wedyn ym mlwyddyn 11 mae 1 dosbarth Ffrangeg gyda 18 o ddisgyblion ynghyd ag 1 dosbarth Almaeneg. Mae gennym ni Ffrangeg ac Almaeneg yn rhedeg ar gyfer lefel A, ac eleni mae 12 yn dysgu Ffrangeg ym mlwyddyn 12 a 5 ym mlwyddyn 3 ar 10 Ffrangeg. Felly, da ni wedi bod yn cystadlu yn y Joutes Oratoires Lycéen ers 2019, a ni wedi cyrraedd y rownd derfynol yn Llundain 2 waith. Mae hi'n gystadleuaeth ddadlau ar gyfer disgyblion ym mlwyddyn 12 a 2 ar 10. A mae'n cynnig cyfle arbennig i ddatblygu sgiliau llafar ynghyd â dysgu am bynciau llosg. Mae'r rownd gyntaf yng Nghymru yn digwydd diwedd mis Ionawr, a wedyn mae'r ffeinal ei hun yn Llundain ar ddiwedd mis Mawrth. Maen nhw'n gyfle gwych i ymarfer Ffrangeg drwy drafod pynciau cyfredol. Mae'n ddefnyddiol iawn fel ffordd o baratoi ar gyfer aloriadau llafar. Yn ystod y ddadl, maen nhw'n cael cyfle i gyflwyno'u dadl drwy ddefnyddio pwyntiau bwled, ac wedyn maen nhw'n cael 4 munud o ddadl rhydd. Mae'r Joutes yn rhoi cyfle iddyn nhw gwrdd â chyfoedion a ysgolion eraill hefyd. Dydyn nhw ddim yn caniatáu siaradwyr cynhenid tegwch, a mae pob ysgol yn gallu cofrestru hyd at 2 dîm. Testunau trafod eleni oedd y canlynol. La performance justifie tout dans le sport. On ne change pas une équipe qui gagne, il faut interdire les centres-villes aux voitures. Rhai testunau yn fwy heriol neu eraill. Os oes diddordeb dych chi gystadlu, ffordd gorau fysa cysylltu gyda Ariane Lomonier, hi sy'n trefnu rowndiau yng Nghymru. Mae angen paratoi eich disgyblion yn dda. Mae o yn gystadleuaeth heriol, ac mae angen yr disgyblion fod gyda bach o hyder cyn mentro arni. Felly, ar ôl paratoi'r disgyblion, dych chi'n ymuno yn y rowndiau rhanbarthol, a wedyn os yn llwyddiannus, pwy bynnag sy'n ennill yn cystadleu yn cynrychioli Cymru yn y rowndiau terfynol. Felly, dyna'r cyswllt ar gyfer Ariane, i voilà.